tiens, voilà quelqu'un. Petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain. Petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin. Mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains. Petit ours brun. Saute, saute les pieds joints. Petit ours brun. Petit ours. Petit ours brun. Petit ours brun a peur du loup. Quand il fait nuit noire et que le vent se met à souffler, petit ours brun n'est pas très rassuré. Papa, maman, il y a un loup dans le jardin. Mais non, petit ours, ce n'est pas un loup. C'est un hibou. Mais si, c'est un loup, je l'ai vu. Tu sais, ça existe en vrai, les loups. Oui, les loups existent, mais il n'y en a pas chez nous. Mais ce qu'il y a chez nous, c'est un petit ours qui va prendre froid. Va vite mettre ta robe de chambre. Oh ! Maman, il fait tout noir ! Il y a un loup dans ma chambre ! Je descends à la cave pour remettre le compteur électrique. Ne t'inquiète pas, petit ours. C'est juste une panne d'électricité. Il fait tout noir dans la cave. Il n'a pas peur, papa. Voilà. Et maintenant, on va chasser ce méchant loup. Loup, y es-tu? M'entends-tu? Alors, il est où, ce loup? Peut-être qu'il a eu peur de nous. Ah, un loup! Oh, mais petit ours avait raison. Mais non, c'est moi. Petit ours brun n'aime pas trop le noir. Mais quand il n'a plus peur, petit ours brun est un drôle de farceur. Voilà quelqu'un. Petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain. Petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin. Mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains. Petit ours brun. Saute, saute les pieds joints. Petit ours brun. Petit ours. Petit ours brun. Petit ours brun fait de l'escalade. Petit ours brun et ses parents se promènent dans la forêt. Mais que peuvent-ils bien chercher? Papa, maman, j'en ai trouvé un! Attends! Bravo, petit ours, celui-ci est bon à manger. Allez, on continue. Papa, regarde-moi, je vais grimper tout en haut. Papa, aide-moi, j'arrive pas. Tu n'es pas encore assez grand pour grimper aux arbres, petit ours. Allez, viens. Mais moi, j'ai plus envie de chercher des champignons. Allez, petit ours, je suis sûre qu'on va trouver d'autres endroits pour grimper. Ah, et si on s'arrêtait là pour se reposer un peu? Des rochers à escalader. Moi, j'adore faire de l'escalade. Hé, hey, attends-nous, petit ours. Veux-tu que je t'aide, petit ours? Non, je veux grimper tout seul. Regarde bien où tu mets les pieds, petit ours. Euh,
petit ours. Oh, c'est haut. Je ne peux pas descendre, moi. Saute dans mes bras, petit ours. Je compte jusqu'à 3. 1, 2, 3. Petit ours brun aime bien l'escalade. Et il n'a pas peur de monter. Mais pour descendre, 1, 2, 3, il préfère les bras de son papa. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit petit ours brun. Petit ours brun n'a pas sommeil. Il fait déjà nuit et Petit Ours Brun n'est pas encore au lit. Ce soir, il regarde le cirque à la télé avec papa et maman ours. Oh, c'est déjà fini. Oui, et il est grand temps d'aller se coucher. Mais j'ai pas sommeil, moi. Il est très tard, Petit Ours. Allez, au lit. Oui, d'accord, je vais me coucher. Et est-ce que vous allez me raconter une histoire? Bon, si tu veux, mais une seule. Ouais! Je choisis un livre. Pas ça, celui du dessus. Bon, d'accord. Allez, viens t'installer. Alors, Bergamote la marmotte. Attends, papa. Qu'est-ce qu'il y a, petit ours? J'ai oublié de faire pipi. Voilà, tu peux commencer. Alors, il était une fois une petite... Maman, j'ai soif. Voilà un verre d'eau. Merci. Donc, Bergamote, la marmotte. Oh, mon lutin. Je l'ai oublié dans le salon. Je reviens. Je suis prêt, papa. Tu peux commencer à raconter l'histoire. Si tu restes tranquille. Donc, il était une fois une petite marmotte qui n'avait jamais sommeil. Ce qui est très curieux pour une marmotte. Cette marmotte qui vivait dans la montagne avait un papa et une maman qui étaient très gentils. Petit ours brun voulait se coucher tard, mais tellement tard qu'il s'est endormi avant la fin de son histoire. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit petit ours brun. Petit ours brun fait de la luge. Aujourd'hui, il a neigé. Petit ours brun est content. Il va faire de la luge avec ses parents. Vite, dépêchez-vous! Il y a plein de neige dehors. Ne t'inquiète pas, petit ours. Elle ne va pas fondre tout de suite, la neige. Ouais! Youhou! Ouais! Oh, pourquoi elle ne glisse pas, cette luge? Peut-être qu'il manque une maman ours pour la faire démarrer.
Et si on faisait une course jusqu'en bas? Oh oui, chouette! C'est moi qui conduis! On y va! 1, 2, 3, partez! Ah, je suis sûre qu'on va arriver avant toi! Plus vite, maman! Plus vite! Papa va nous doubler! Petite ours. Wow, on a fait un bel accident. Oui, et c'est petite ours qui conduisait. On recommence la course? J'arrive pas à marcher. Allez, monte, mon ourson des neiges. Petit ours brun adore descendre en luge. Mais il n'aime pas trop remonter. Qui sera fatigué ce soir? C'est sûrement Papa Ours. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit ours brun. Petit ours brun est en colère contre maman. Aujourd'hui, petit ours brun a décidé de jardiner. Et ce n'est pas la pluie qui va l'arrêter. Oh non, petit ours! Mais, petit ours, qu'est-ce que tu fais là? Je fais du jardinage, je plante des fleurs. Mais enfin, petit ours, les fleurs coupées ne repoussent pas. Et puis regarde, tu es trempé, rentre te changer. Non, je peux pas rentrer, j'ai pas fini. Mais si, tu vas attraper froid. Mais non, j'ai pas froid, je veux rester dehors. Non, laisse-moi. Non, je veux pas me changer. Je veux pas enlever mes bottes. Oh, écoute, ça suffit maintenant. T'es pas gentille. T'es pas gentille. Non, c'est toi qui n'es pas gentille. Calme-toi, petit ours. Moi, j'ai du travail. Méchante, méchante, méchante. Qui est là? C'est moi. Oh, un petit ours tout changé. Est-ce que par hasard, mon petit ours aurait envie d'une part de tarte aux pommes? Oh, tu as vu? Il y a du soleil maintenant. Dis, maman, quand tu auras fini, on pourra aller planter des pépins pour faire pousser des pommiers. Oui, petit ours. Petit ours brun et sa maman se fâchent de temps en temps. Mais ça ne dure jamais très longtemps. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours
toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit ours brun. Petit ours brun a une fin de loup. Aujourd'hui, papa et maman ours ont préparé un très bon déjeuner. Petit ours brun attendrait-il des invités? Oh là là! J'ai drôlement faim, moi! Quand est-ce qu'ils arrivent, papy et mamie? Ils ne devraient plus tarder, petit ours. Mais j'ai vraiment très très faim! Encore un peu de patience, petit ours. Tu viens nous aider à mettre la table en attendant? Oui. Il manque le sel et le poivre. Tu y vas, petit ours? D'accord, papa. C'est papy et mamie! J'y vais! Bonjour, petit ours. Je veux bien embrasser mon petit ours, mais je ne voudrais pas qu'on reste collé. À table, tout le monde! Ouais! Tu ne manges pas ton fromage, petit ours? Je croyais pourtant que tu avais une faim de loup. J'ai surtout très faim pour le dessert. Et voici la tarte aux fraises. Sans fraises. Mais je ne savais pas qu'il y avait des souris ici. Moi, je crois que je la connais, la souris. Et elle a déjà mangé son dessert. Quand petit ours brun a une faim de loup, il se fait petit comme une souris. Il croit qu'il n'en prend qu'un petit bout, mais ça se voit beaucoup. Voilà quelqu'un, petit ours brun. Coucou, c'est toi mon copain, petit ours brun. Tu fais toujours ton coquin, mon petit ours malin. Tape, tape dans tes mains, petit ours brun. Saute, saute les pieds joints, petit ours brun. Petit ours, petit ours brun. Petit ours brun se perd au marché. Petit ours brun et son papa vont faire les courses au marché. Petit ours brun est tout fier. Il va remplir son panier. On va d'abord aller acheter des légumes et ensuite on ira chercher le fromage. On pourrait aussi rapporter des fleurs pour maman. Bonne idée, petit ours. Ça lui fera plaisir. Bonjour, je voudrais un kilo de carottes, un gros chou-fleur et une belle salade, s'il vous plaît. Alors, un kilo de carottes, un gros chou-fleur et une belle salade. Ne touche à rien, petit ours. Petit ours, je suis là. Pardon. Tu sais, petit ours, il faut que tu restes à côté de moi. Il y a beaucoup de monde. Il est frais, mon poisson, il est frais! Oh, papa, regarde les crabes, ils sont gros! Oh oui, ils sont beaux! Combien, vos crabes? Ils font 5 euros le kilo et ils sont tout frais! Ils ont été pêchés d'hier! Oh, le mignon petit chat! Hé, attends! Qu'est-ce qui t'arrive?
Tu as perdu ton papa? Papa! Mon papa! Et il est comment, ton papa? C'est mon papa! Ne t'inquiète pas, on va le retrouver, ce papa. Mais où étais-tu passé, petit ours? Je t'ai cherché partout. Papa! Petit ours brun avait trop de chagrin pour s'expliquer. Et maintenant, il est trop content pour parler.